ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Mau faʻaterehau, mau ʻirititue māʻohi, mau manihini, mau pāpaʻi veʻa, tēnā atu ā te poroʻi nō te aroha. Tē ani nei au, tō tātou pāpaʻi parau rahi, ʻia taiʻo mai te rata tītauraʻa nō teie nei rururaʻa nō teie poʻipoʻi. E te peretiteni ē, nā te rata nō te 12 nō Māti, tē tītauraʻahia te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua māʻohi, tāʻu ia e taiʻo nei. Te mau tiʻa, māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine, te tāne. E manaʻonaʻoraʻa tumu nāʻu i te faʻaararaʻa atu iā ʻoe, e tupu te pitiraʻa o te rururaʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi nō tāna tau rururaʻa taʻa ʻē, i te mahana 21 nō Māti, 2013, i te hora 9 i te poʻipoʻi. ʻA fāriʻi mai te mau tiʻa māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine, te tāne, i te tāpaʻo nō tōʻu faʻatura iā ʻoutou na. Tārimahia nā te peretiteni Jacques Drollet. Māuruuru maitaʻi, tē ani nei au i te pāpaʻi parau rahi, ʻia piʻi mai te iʻoa o te mau mero o tei tae mai i teie poʻipoʻi. Algon Emma, ʻua maʻiri. Alpha Teariʻi, ʻua maʻiri. Big Sabrina, ʻua maʻiri. Bob Dupont Tamara, ʻua tae mai. Bissot Jean Christophe, ʻua maʻiri. Brodien Rosine, ʻua maʻiri. Chavet Daphné, ʻua maʻiri. Cross Valentina, ʻua maʻiri. Jacques Drollet, ʻua tae mai. Floss Gaston, ʻua maʻiri. Frébo Joël, ʻua tae mai. Fritz Edouard, ʻua maʻiri. Galnon Minari, ʻua tae mai. Anderson Georges, ʻua tae mai. Irshon Onotea, ʻua maʻiri. Iriti Teura, ʻua maʻiri. Isa Lehifara, ʻua maʻiri. Jennings Tetone Patricia, ʻua tae mai. Kaute Benoît, ʻua maʻiri. Komutini René, ʻua maʻiri. Lison Marcelin, ʻua maʻiri. Maʻamato Hiutapu Victor, ʻua tae mai. Manutu Helevia Gami Sandra, ʻua maʻiri. Mareia Emma, ʻua maʻiri. Mareura Teina, ʻua maʻiri. Mari Teragi Mairoto Lilian, ʻua tae mai. Mataʻoa Leonie, ʻua maʻiri. Mataʻoa Myron, ʻua tae mai. Mati Juliana, ʻua tae mai. Merceron Armel, ʻua maʻiri. Olivier Marise, ʻua tae mai. Opa Afo Anik, ʻua tae mai. Parker Eleanor, ʻua tae mai. Paulette Ekinui, ʻua maʻiri. Raputo Jean Marius, ʻua tae mai. Richton Monique, ʻua maʻiri. Riveta Frédéric, ʻua maʻiri. Fernand Mataroa, ʻua maʻiri. Maina Sage, ʻua maʻiri. Chil Philippe, ʻua maʻiri. Tama Françoise, ʻua tae mai. Tani Thérèse, ʻua tae mai. Tonso Robert, ʻua maʻiri. Chuntu Roro, ʻua tae mai. Te Farere Hiroiti, ʻua tae mai. Te Meharo René, ʻua maʻiri. Teremate Ruben, ʻua maʻiri. Teripaia Mita, ʻua maʻiri. Te Roatea Sylviane, ʻua maʻiri. Te Toanui Lana, ʻua maʻiri. Te Ura Justine, ʻua tae mai. Tongson Gaston, ʻua tae mai. Tuahu Ismaël, ʻua tae mai. Tuisobiar Catherine, ʻua maʻiri. Utia Damas, ʻua maʻiri. Vernaudon Béatrice, ʻua maʻiri. Clarence Vernaudon, ʻua maʻiri. E ʻua tae mai Rosine Brodien, e ʻo Charlie Daphné. E ʻo Sabrina Birk. Non, mais ah ouais, c'est combien sont arrivés ? 24. E 24 tiʻa o tei tae mai i teie poʻipoʻi, ʻaita te ʻāfaraʻa tiʻa o tā te ture faʻahepo nei i raʻehia, e ia au i te ʻīrava 122 o tā tātou ture roto, tē faʻanuʻu nei au i tā tātou rururaʻa nō ananahi poʻipoʻi hora 9. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.